ʻO vai te taʻata faʻaineine nō te pupu nō te motu nō Tahaʻa? E aha mau tō ʻoe manaʻo i teie pono, te mea hoʻi e ʻua potiʻa mai ʻoutou i mua mai i te pupu paʻiraʻa pōpō nō ʻĀrue? Ata, e nei parau e mea paʻari te hau tira, ha? Terā e piti atoʻa ra, mea pūai. Teie nei ʻāpō ai te taʻata faʻarue, ʻōna hoʻi e te haru mai. E hia mārōraʻa tō ʻoutou faʻaineineraʻa hau ʻoutou ʻa pou mai i Tahiti nei? E ʻa mātou haere mai, e toru hepetoma. E aha te taʻaʻēraʻa e vai ra i roto ia ʻoutou, e tae noa atu te pupu nō ʻĀrue? Tāʻu hiʻoraʻa, e paruparu riʻi paʻi ʻĀrue, e vāhi nō te tāʻiri, e. Teie nei, ʻaita mātou haʻapaʻari hau ā camp, e haʻapaʻari noa mātou défense muri, e. Nā reira, teie nei, contre nei au, e tano haʻa nō te pōpō nikerima, e, après te pā, point atu, e. Teie nei, faʻarue nei au, so e rāpae roa tā rātou tāʻiri, ʻaita nei mau mai te haru. Te reira point paʻi tā mātou roaʻa mai. Rāveʻa e reira tāʻiri a ʻĀrue, e, rāpae. ʻAita rā nō pūai ra, mea pūai piti atoʻa ra, ʻaita nei parau. Mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi i ʻō rāua, tie break. ʻA i ʻō au mai nei te finale, tie break. E aha te tahi manaʻo hopeʻa nō roto mai iā ʻoe, te tahi paʻi tāpaʻo aroha te motu nō Tahaʻa, ʻaore rā, te tahi tāpaʻo haʻamāuruururaʻa ia i tā ʻoe mau parau vahine hauti mai te pō? Parau haʻamāuruuru ia te Atua, arataʻi ra mai mātou i ʻō nei, e ʻua tāpae tā mātou ʻohipa nī faito. E haʻamāuruuru tō te fenua, fenua tiʻaturi tō mea fenua ia mātou. Terā noa ia te tahi parau māuruuru, māuruuru te ʻohipa.